Azul, azul, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen, mbeɛd mi ɣabeɣ acḥal ayagi, ad awen-d-iniɣ, semmḥet-iyi kan, axaṭer kif kif, am nekk am tyemmatin irkelli yesɛan arraw-nsent sɛeddayen, ṣafi fkiɣ lweqt-iw cwiya i Yanis, imi amecṭuḥ-iw ka s-fkiɣ la base, si syenna ǧǧiɣ lecɣal-iw nekkini, mi maɛlic, mačči d lecɣal ay ifaten. Aql-i uɣaleɣ-d ɣer-wen, seksu n tasilt, seksu-agi lfuruḥ, ncallah d lfuruḥ ay idumen, wa wen-d-yawin ayen yelhan, ncallah. Dagi deg Wat Dwala, lpla-agi traditionnel qqaren-as seksu n tasilt, anda nniḍen qqaren-as taberkukest neɣ berkukes, kul lǧiha amek i s-teqqar, arut-iyi-d di les commentaires amek i s-teqqarem akk di leǧwayeh-nwen. Lpla n wass-agi d seksu n tasilt, am akka tettwalim, ftiɣ-t-id di dqiqa, dayen, cehwaɣ-t-id, bɣiɣ-t ad t-id-geɣ, ugiɣ-t-id. Dagi ad wen-d-mleɣ akk les étapes-ines, amek ad t-teftiyem de A jusqu'à Z. Dagi tura ad kmaṣiɣ, dagi kmaṣeɣ yefti, yeɛni dagi han kkseɣ-d seksu n tasilt, tura tettwalim nekkni seksu n tasilt-nneɣ nxeddem-it ur yelli d azuran, ur yelli d arqaq, i wakken ma yerdem, yettcuffu ara ad yuɣal ccɣel n berkukes-nni useqqi. Genre, ilaq ad yernu kan ciṭuḥ ɣef ṭṭɛam neɣ ɣef seksu, i wakken ad d-iffeɣ acki. Atan am akka tettwalim, tura ttqerrbeɣ, wa tettwalim nekkni amek i t-nxeddem, neɣ nekkini amek i t-xeddmeɣ, u yetteffeɣ-d acki. Dagi ad tɣim rqiq, ur rqiq ara, juste c'est la caméra i d-isbanen akkagi, mi ma akken ifuṛ yerdem, icuf, yusa-d kan swaswa. Tura dagi ad awen-d-mleɣ amek ad d-tekksem taftalt, ma yella wigad ur nesɛi ara taftalt, nekkini dagi aql-i sɛiɣ taftalt. Donc ad teṭṭfem awren-nni-nwen, la semoule-nni tayemmast, ad tqeyybem aɣerbal azuran-nni ad d-iɣlin ar lǧiha ufella, ad teftiyem fell-as, arqaq-nni ad terrem d asawen, u ternum cwiya n wewren, u ad teftiyem s-yes normal. Yefti d ayen isehyen maḍi, ulac acu isehyen am seksu n tasilt. Dagi ddmeɣ-d, nniɣ-d awren, xedmeɣ la semoule-nni tayemmast, xedmeɣ dagi sim, mi akken neẓra akk sim acki-t, itteffeɣ-d yis seksu n tasilt acki-t, ur ifetti ara ma tredmeḍ, yettɣima akken ddaqa, yerna itteffeɣ-d acki-t i wa yettburkut. Tura dagi nniɣ-awen, win yesɛan taftalt, taftalt ad tt-yerr lǧiha n wadda, awren ad t-yerr lǧiha ufella. U tkumaṣim ad tfettiyem normal, ad tessixasem ifassen-nwen ciṭaḥ ciṭaḥ. Dagi ad twalim, xedmeɣ, sɣawyeɣ cwiya la vidéo, i wakken kan i d-teffeɣ ara la vidéo meqqret. Sinon, les étapes ad twalim akk, nniɣ-awen de A jusqu'à Z. Ma d-tettaddamem aman s ciṭṭaḥ kan, ur ttaddamet ara aṭas, neɣ maca wen-yuɣal d arekti. Wa d-tettem ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ seg wewren-nni i terram ar lkuti usawen, wa tfetyem s iḍudan-nwen, ur meḥqet ara mliḥ, neɣ maca wen-yuɣal d iberkuksen mliḥ. Sina mi twayam ibren arkelli, dayen illeɣs akk très bien, sina ddmet-d awren, u skawet yis taftalt-nni-nwen. Ma akka tettwayam, ama tt-twayam tekkaw. Si syenna ad ddmem aɣerbal azuran, aɣerbal-nni akk amezwaru azuran, twayam amek ibren dagi. Ilaq ad s-tefkem lweqt, syaqi, syaqi ad s-ternum aman, wa tettberrinem, genre ad tettberrinem i wakken ad ibren. Dagi ad ddmem aɣerbal-nni akk azuran mliḥ, wa tesɛeddim deg-s, nekkini dagi sɛeddayeɣ-t deux fois. Ayɣer i t-sɛeddayeɣ deux fois? Aṭas ay d-isteqsin. Parce que ma tesɛeddiḍ deux fois, ad tḍemneḍ belli ur d-itti ara tɛeqqayin tizuranin, wa ad yeɛdir deg seksu n tasilt-nwen, wa ad iruḥ ɣef yiwen uɛeqqa. J'espère tfehmem-iyi-d. Ad tesɛeddim akk yiwen uberkukes ur d-ikwerri ara deg uɣerbal, mayi teftiyemt yefti yelhan, u tefkam-as lweqt-is. Seksu n tasilt d lḥaǧa akk i ḥemmleɣ ad teftiyeɣ, parce que neɣ ad t-id-ssewweɣ, parce que d lḥaǧa yessehyen aṭas. Yessehyen maḍi maḍi, bac ukan ad t-id-prépariḍ. Yerna iwuyem yawan-agi deg wayeg nella, lfuruḥ, win yesɛan ṭṭhara, win yesɛan tameɣra n zzwaǧ, win yesɛan akkagi lḥaǧa n lferḥ, tuɣem-d lḥaǧa s axxam. Nekkni kul lḥaǧa n lferḥ ilaq ad d-nesseww seksu n tasilt. Dagi c'est juste cehwaɣ-t-id, ɛeggun-i les examens et tout, nniɣ-as wellah ad wagi ad d-geɣ i wakken balak ad d-ikcem wayen yelhan s axxam, ad d-ikcem lferḥ s axxam. Mi teftyem urkelli, txedmemt urkelli, tesɛeddamt deg uɣerbal deux fois, ad d-ddmem aɣerbal-nni, dagi ɣelḍeɣ, ddmeɣ-d arqaq, normalement ad d-ddmeɣ ayemmas, neqqar-as aɣerbal uqeccar, wagi neqqar-as aqeccar, aneggaru-nni neqqar-as anejmuɛ. Amezwaru neqqar-as aɣerbal n berkukes, aɣerbal n berkukes, aqeccar, umbeɛd d anejmuɛ. Umbeɛd tura ad d-ddmem aqeccar, u ad tesɛeddim akk deg-s, ilaq ad tessifem bien, i wakken ad d-iqqim kan seksu d tasilt-nwen asufella, u ad iɣli ɣer lqaɛa-agi n lǧefna, ad iɣli seksu neɣ ṭṭɛam akked teftalt. Voilà, ilaq ad nemsefhamet mliḥ. Dagi ilaq ad tezwim mliḥ taftalt-nni akked seksu-nni, ad tnefḍem bien. Atan ihi wacu d-nessufeɣ, yeffeɣ-d, twalam amek iruḥ akk ɣef yiwen uɛeqqa, yerna yeffeɣ-d ack-it. D ayen isehlen maḍi maḍi, ncallah ad t-id-tessiyim akk i lfuruḥ-nwen. Win yettkukren seksu d tasilt ass-agi, normalement ur tettkukrum ara, d lḥaǧa isehlen kter n ṭṭɛam neɣ kter n seksu. Tura dagi acu xeddmeɣ, ddmeɣ aɣerday-nni arqaq maḍi maḍi, ayɣer? Bac ukan ad d-kkseɣ seksu-nni, ad d-récupériɣ seksu-nni neɣ ṭṭɛam-nni. Wa t-sfureɣ, wa t-ǧǧeɣ, isem-is, qqaren-as seftuseɣ, wa t-ǧǧeɣ, ma ḥwaǧeɣ ad ččeɣ seksu, ad d-ddmeɣ wagi. Voilà. Tura ad kemmleɣ, isem-is, ahan seksu-nni akk d-kkseɣ, wa ad kemmleɣ yefti-inu, wa twalim amek ad kemmleɣ le plat-agi neɣ seksu-agi-inu d tasilt. Atan ihi seksu-nni kkseɣ-t-id, tura nekkini ad kemmleɣ taftalt-agi, axaṭer ur bɣiɣ ad ftiɣ aṭas, ad twalim belli ur d-ččureɣ ara seksu, axaṭer amek neẓra yakk seksu d tasilt yettburkut. Yettburkut mliḥ seksu d tasilt, ṣafi, ilaq, amek ad d-tiniḍ, ilaq ma ad d-teftiyem, ad d-teftiyem kan lqis, nekk atan wacu d-ftiyeɣ, ur ččureɣ ara seksut, xaṭer ẓriɣ ma t-redmeɣ ad yacaṛ seksut, ṣafi, c'est pour ça i d-ftiyeɣ kan annect-agi. Tura dagi ad t-meḥṣeɣ, acu xeddmeɣ ma t-meḥṣeɣ, ad rreɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur i ifassen-iw, wa t-ḥukkeɣ akkagi kan s ifassen-iw, awakken ma tella teftalt neɣ tin akken ur d-neɣli ara, am akken-nni i t-ssafeɣ la première fois, ad d-teɣli tura. Axaṭer ma tmeḥṣeḍ, amḥaṣ i tt-yukin, ma d seksu, ama d seksu d tasilt. Ayen akk ad teftyem, amḥaṣ i tt-yukin. Tura dagi ad t-meḥṣeɣ très bien, wa t-sɛeddiɣ deg uɣerbay-nni, kif kif, aɣerbay uqeccar, i wakken kan ad d-teɣli akk teftalt-nni yellan deg-s, wa ay d-iqqim kan seksu-nni d tasilt ibren irkelli, wa ack-it, wa iruḥ akk ɣef yiwen n wudem. Atan aṭas i yettkukrun, aṭas i d-ittafen les difficultés di seksu d tasilt, ad awen-d-iniɣ d lḥaǧa isehlen. Lukan ṣafi ad iyi-tebɛem si tazwara ama d taggara, wwiɣ-awen-t-id akk en détail. Ncallah ya Rebbi, ncallah ad t-id-tessewjadem, axaṭer nint di lfuruḥ, nekni ilaq ad d-yili ɣef ṭṭabla. D lḥaǧa n lferḥ, nsemma-yas, axaṭer yeččur akk d uftiyen, yesɛa akk uftiyen, yesɛa timellayin, yesɛa. C'est pour ça i t-nessexdam kan i lfuruḥ. Ncallah d lfuruḥ ay idumen, ncallah kul axxam ad ikcem ɣur-s lferḥ. Amin ya Rebbi lɛalamin. Dagi tura nniɣ-awen ad t-id-sɛeddiɣ deg uɣerbay-agi uqeccar. Mi t-id-sɛeddaɣ, mbeɛd syin ad t-rreɣ s aseksut, wa ad ifuṛ normal. Afuṛu amezwaru. Mi d-ɛeddan akk fell-as iraggen ifuṛ, acu, ilaq ad ifuṛ bien, axaṭer ma ulac ad iqqim d azegzaw. Si lǧiha-nni, uqbel ad fduɣ yefti, xemmeɣ aseqqi, deg useqqi-agi xemmeɣ le poulet, xemmeɣ les tranches le poulet, lḥemmeẓ, yebṣel, d ayagi kan i s-rriɣ ɣer tasilt tura. Ay qqaren rriɣ-as cwiya n ras lḥanut, cwiya ifelfel aberkan, akked lkemmun, lkemmun ittḥemmil-it seksu d tasilt. Si lǧiha rriɣ lubyan n Leqbayel, ad tselli akked tmellayin tuftiyin, bien sûr, iḥu yes-sent seksu d tasilt. Atan dagi ma tredmem seksu d tasilt i wakken ad d-iffeɣ bnin, ad teṭṭfem aḍebsi, terrem deg-s tibṣelt tarapi, cwiya lmelḥ, cwiya lkemmun, akked zzit uzemmur, syenna akked waman, ad tredmem yis seksu-nni, yetteffeɣ-d bnin. Axaṭer nint neẓra akk lkemmun, yebṣel, yessibnin seksu d tasilt, nekni s waman-agi n lebṣel akked lkemmun i swayes i nreddem seksu d tasilt. Wa wen-d-iniɣ, di tazwara-agi, ur ttḥawalet ara aman, ur ttarrat ara aman aṭas, i wakken ur n-ittcuffu ara rapide, ur d-itteffeɣ ara d arekti. Ilaq ad s-tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ n waman, u ad teǧǧem deg-s cwiya n taɣert. Mi yexdem, mi twayam yellexs akk seksu-nni d tasilt akk, ilaq ad twayam yesɛa akk aman, syenna ad t-id-tjemɛem akk, ad t-tesseftutesem akk, ilaq ad yeftutes très bien. Si syenna ad txemmem ccɣel tqubbet. Akkagi, tqubbet, wa ad teǧǧem ad isew aman s lɣerḍ-is, i wakken ad s-tɛawdem ardam tikkelt tis snat, axaṭer seksu d tasilt yettkellix. Yettkellix mliḥ, ilaq deg ufus, c'est pour ça ilaq ad tt-tettucim s ufus-nwen, u xaṭer s ufus-nwen ad teẓrem ma mazal-it yeqqur neɣ xaṭi. Ṣafi dagi ad teǧǧem deg-s, la première fois ad teǧǧem deg-s ciṭṭaḥ n taɣart i wakken ur ken-ittkellix ara deg uɛerbam wis sin. Umbeɛd syin ad txedmem akka i wen-d-nniɣ d taqubbet, wa teǧǧem ad isew, wa d-tuɣalem ɣur-s, wa terrem s seksut i wakken ad ifuṛ tikkelt tis snat. Voilà, atan amek i wen-d-nniɣ, j'espère sfehmeɣ-d très bien, xaṭer nint, même la photo thedder weḥd-s, am akken nettwali. Umbeɛd syina mi txedmem akka taqubbet, uɣalet-d ɣur-s, seftutet-tt, akken ad tvirifyem akk lqani, ma yella kra mazal deg-s aman neɣ xaṭi, rwit-tt, syina ǧǧet-tt ad yeswa aman, am akka twayam dagi, han yeswa yakk aman. Wa s-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit i yifassen-iw, wa t-seftuteɣ ukelli. Wa twayam amek yeswa, acek-it, yerna yedubli le volume, ṣafi yerna ciṭṭaḥ, ma akka icuf waɛeqqa-nni. Tura mi t-seftuteɣ ukelli, ad t-rreɣ s aseksut, wa d-ifuṛ, nniɣ-d afuṛu wis sin, parce que axaṭer llan wigad yettardamen ama tlata iberdan. Mais ma yella kra deg uɛerdam-nni wis sin, twayam d ayeqqaq, c'est bon. Ma twayam yeqqur, ɛawdet-as ardam tikkelt tis tlata. Tura t-ɣemreɣ akk s aseksut i wakken ad t-rreɣ ad ifuṛ, amek i d-nniɣ, lufar wis sin. Mačči akk d lḥaǧa iweɛṛen, yeshel maḍi maḍi. Tura dagi ad t-rreɣ ad ifuṛ ɣef useqqini, bien sûr, ayɣer ɣef useqqini? I wakken ad yibnin. I wakken ad yibnin. Aseqqini, tura ad wen-d-sfehmeɣ yiwet n lḥaǧa. Mi twayam llubya-nni tebda-tt tkeččem tiwwin, syitet i wakken ad s-kksen akk waman iberkanen. Rret-tt ar tasilt, wa merqet-tt, weǧǧet-tt ad yeww normal. Dagi ardam toujours s waman-nni n lebṣel. Swayes ad tardmem i wakken ad wen-d-iffeɣ bnin. Dagi ardam, nniɣ-awen-d syaq i syaq yaman, axaṭer iɣaf ad ken-ikellex wa ad yuɣal d arekti. Xaṭer seksu d tasilt, amek ara wen-d-iniɣ, dqiqa, ad tagadeḍ ad yessew waman, axaṭer ça dépend daɣen awren. C'est pour ça i sexdameɣ sim, axaṭer sim yesɣaray taḥebbet-nni neɣ aɛeqqa-nni, wa ad tafeḍ lweqt amek ad tardmeḍ s yaqi. Ad wen-d-iniɣ lḥut-as kan s yaqi, s yaqi, i wakken ad wen-d-iffeɣ seksu-nwen acek-it yerdem kan, yusa-d swaswa. Dagi tura ad s-nelḥu kan s yaqi, mi kfiɣ ardam ad t-rreɣ amek ad s-xemmeɣ, amek akken ad s-xemmeɣ tikkelt tamezwarut, ad t-xemmeɣ ccɣel tqubbet, syinna mi yeswa ad t-rreɣ ad ifuṛ. Ma ufiɣ yeqqeq, c'est bon, ur s-ttɛawadeɣ ara ardam. Ma yella kra yeqqur cwiya, ɛawdet-as ardam tikkelt tis tlata i wakken ad wen-d-yas swaswa kan. Axaṭer amek i d awen-d-nniɣ, awren imxalaf seg uwren ar wayeḍ. Voilà. Axaṭer ad wen-d-iniɣ sin iberdan kan ardam, yezmer daɣen ad yeḥwiǧ ardam tikkelt tis tlata. Dagi iban belli ur yeḥwaǧ ara ardam. Ṣafi, ad t-rreɣ ad ifuṛ. I wakken dagi twayam s ufus-iw ad tvirifyiɣ akkagi ma yeqqaq neɣ xaṭi. Neɣ tzemrem ad tɛerḍem normal. Umbeɛd syinna mi twayam ukelli, c'est bon, ad terrem i wakken ad ifuṛ tikkelt taneggarut. Wa kunwi si lǧiha, ṣeffit, ṭṭfet taseksut, ṣeffit uftiyen-nni-nwen, kkset-d lpuli-nni, si syinna kkset-d akk aɛeqqa-nni weḥd-s, aseqqi-nni weḥd-s, axaṭer neḥwaǧ kan aɛeqqa-nni, neɣ isem-is i s-qqaren lḥemmeṣ-nni akked llubyan, ad s-nerr i seksu-agi, ur neḥwaǧ ara aseqqi. Voilà, dagi tura ad t-rreɣ ad ifuṛ, u ad twayim amek ad d-nheggi acu yakk ad s-nerr i seksu d tasilt-nneɣ i wass-agi. Atan mbeɛd mi ten-ṣeffaɣ akk amek i d awen-d-nniɣ, kkseɣ-ten-id, quddren très bien, qad quddren, iqad deg wayen akk deg-sen waman. Seksu-inu yewwa, yewjed dayen. Tura ad as-d-smireɣ uftiyen-nni. Dagi tzemrem ad terrem ibawen iquranen, tzemrem ad ternum daɣen isem-is uftiyen, lḥaǧa yakk les légumes-agi tzemrem ad s-terrem. Surtout, surtout irden. Yetteffeɣ-d acek-it. Nekk dagi ur sɛiɣ ara irden. Ṣafi ur s-rriɣ ara. Akked dagi ad xeyḍeɣ ukelli, si syinna ad s-rreɣ timlayin tuftiyin. D ayagi kan i s-rriɣ nekk ass-agi. Bien sûr, dehneɣ-t akk bien s zzit uzemmur. Lpuli-nni win ibɣan ad t-yečč akkenni ad t-yečč, nekkini sɛeddaɣ-t-id di tmeqyit u yexdem cwiya, izeggaɣ-d cwiya. U yefka-yas daɣen i lbenna acek-it. Ma tesɛam lweqt, rret-tt ar lfur ad d-iggri, normal, surtout ma yis la quantité tameqqrant. Nekkini puisque kan ciṭṭaḥ kan i rriɣ, ṣafi, xedmeɣ-t-id kan di tmeqyit. Dagi timlayin n wakken ad wezzɛent akk, neɣ ad ferqent akk daxel n seksu-nni, ttrapiɣ-tent. Dagi as-t-xeddmeɣ nekkini. Axaṭer ma tebbiḍ-d imerṣunen imeqqranen, wa s-d-iddu tmellalt, wa s-d-itteddu ara. I wakken ur nxeddem ara neḥyaf, ad ttrapiɣ-tent akkagi, ur yettacar akk seksu-nni d timlayin. Tura ad s-nerr zzit uzemmur, si syinna ad t-id-nexdem s aḍebsi, u ad twayim Seksu-nneɣ amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ma ca Allah. Ssarameɣ kan ad t-id-tessiyim di lfuruḥ-nwen, xas mačči di lferḥ. Yelha ad tessiwlem i lferḥ, ad tessiwlem i wayen yelhan. Atan ihi amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d ack-it, yerḍem kan swaswa, aman yusa-d swaswa. Atan ihi swejdeɣ-t-id deg uḍebsi, qeɛdeɣ-t-id akkelli. Atan amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ma ca Allah. Ssarameɣ ad t-id-tessiyim, ssarameɣ ad t-id-tjerrbem. Atan amek i d awen-d-nniɣ di tazwara, d lweqt n lfuruḥ. Ncallah d lfuruḥ ad d-ikecmen s ixxamen-nwen. Ncallah siwa ayen yelhan ad t-tafem. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar tikkelt nniḍen ncallah.